Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos un representante digno di nos pida baranca ayá na Hulanda. Nos ta refiriendo na Wim Martinez, kende den aña binti binti tres el a ser condecora, por cierto, como un di e grandenan den e mundo di beisbol di Hulanda, di Reino. Cu ne nos ta bay conversa awe den Time Out pa puntra tocante binti binti tres y binti binti cuatro. Nos ta bay un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Wim Martinez. Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor hunto cu nos, nos amigo Wim Martinez, cu kende nos a combersa awe tardi. Wim, bon tardi. Ay, Clara, bon tardi. Aki nan ta bon nochi. Sí, bisa. Aki nan ta, nan ta friu tambe. Tende, hermano. No, no. E fal mei? No ta dje friu, eh. E fal mei, ok. Sí, ta fal mei. Great, great, great. Ey, konta nos kon pa mira binti binti tres. Un bon start, klasifiká komo promé team pa Holland Series i despues kai vensí den un tremendo Holland Series binti binti tres. Akla, den binti binti tres e e e ekipo ku nos ta tin di Neptunus riba papel, ami sa bo sa, ora bo tin un team riba papel pero bo tin ku funshoná riba Tera, entre entre tereno. entre diamond tambe no. Korekto. E nos a nos a nos tabata e team to beat. Nos a perde un par di wega si dor di nos mes no. Anto ya di di dos buelta nos a nos a nos a gana casi tur e weganan. Nos sali prome atrobe y den playoff nos a saca Twins afo. Nos a dal nan tres stret. Nos mester a warda riba hacia cu Pirates E Pirates a demostra cu locual cu e tin, tur locual cu a pasa cu nan, e ups and downs tan cu nan a haya via di di hacia away, cu nan a protesta, cu nan a perde dos punto tambe. Tur e rekisito nei a a resulta den bon bon result pa pa Pirates. So den e e negative thinking a bira positive thinking pa Pirates. Juist, juist. El a bolter. El a bolter completamente. Sí, el a, el a bolter y, y Mervin Gario a haci hopi bon trabou, Clariat. Sin gaña bo, mi ta hopi orguyoso cu Gario a gana e, e titulo di Hulanda aki. Bo sa, mi a conversa cu varios um, tecnico, varios coach di Hulanda, di team di Hulanda, y tur a bisa mi mesun cos. Nan tin hopi respet pa Mervin, Merv Gario, kinan cu ta E ta basá su mes riba disiplina kompleto. I segun mi e ta bo un di bo un di bo leerlingnan. Sí, sí, sí. El a un abou mi tambe tempu mi a coach mi a maneh'é tres aña na Kenheim. Anto el a mas siña hopi kos di hungamento tambe den den beisbòl, di hugada ke kone. Dor ku ora bo ripará ku un guy ke bai sigui den coaching staff òf bira coach ora ku nan stòp hunga beisbòl, bo ta yuda nan, no? I Gario semper tabata hasi pregunta. Puntra mi over di hugada, ki ora mi ta hasi hugada. Esa cierto cosnan, no? Durante wega. Y esei el a catch up hopi y Hopi bia nos ta kombersá via telefon, e ta yama mi, ami ta yam'é alí, anto mi ta dun'é hopi konseho, no. E ta eager pa siña? Sí, e ta, e, sí, e ta. Tur lokual ke e, e tuma, e ta, e ta, e ta pone den su, den su harde schijf anto pa, pa execute despues. El a execute kontra mi tambe. Claro, mi ta komprondé, mi ta komprondé esei. Tende, paske mi ke bai, bai repasá e, e serie final, e Holland Series. Bo tabata atras dos sero. Bounce back bai ariba tres dos i kai vensí tòg na último. Mi ke men tremendo serie. Kisas bo sa asina ta pensa despues, dado momento boso a keda demasiado inaktivo? Kiko? Boso a keda inaktivo durante e promé ke e serie final? Promé ku nos tuma final nos a keda kuater sinku siman segun mi sin hunga. Wow. Sobra e nos team tabata un ni un kuart di team nos ta tin. Ke men e uniko ku nos ta tin ta tres pitcher no wak un dos tres pitcher ku ta tira live nos ta tin catcher nos ta tin ke men nos ta tin nada ku nos por hasi un training bon. E gana e e kuater bateadornan ku a resta, nan tabata bin bati live kontra dos pitcher ku tabata lesioná di nos, anto unu ku ta gewoon normal. I esei ta e e e problema. Bo bo bati live riba bo mesun pitcher, nan ta otro ku bo bati live den wega. Ok, no, di mes, di mes, di mes, di mes. Dus eigenlijk kos ta externo a stroba boso? Ya, ami no lo tira riba e koe no, Claret. Si bo toca beisbol, bo toca beisbol. Si bo ke keda den shape, bo por keda dos siman, tres siman ni un. Si bo keda dos siman sin bati un bala, bo game rhythm ta bai atras. Esei mi mes a maki mi tambe tempo mi tata hunga. Tremendo. I e gainan aki nos ta Nos a train, nos a nos a bati hopi BP, nos a tira live, nan a bati live den cages, bati live pafó. Dus, ja, nos a pèrdè, kla. E bala- No por bita around the bush. Ja. Gario a gana nos. Si, e we, e mundo ta sigui draai tambe. Televidente, ta nos hebe time out kortico asina ke nos bin bek nos tin mas ku Wim Martinez, direktamente for di Rotterdam, Hulanda, coach di Curaçao Neptunus. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Wim Martinez di ekipo di Curaçao Neptunus ei na Hulanda. Wim, bo sa, apesar di di e playoff ku no kai na bos fabor, pero bos ta di un aña inkreible ku ku ekipo di Neptunus. I tambe loke loke mi nota den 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 e playoff, loke mi a mira via live streaming, mi sa kon ku a kamera ta bai, pasobra bo ta kòrda ora e bala pega den right field, a bin un uf. Cuanto ora, no sa cuanto na discuti riba un bala ka pega, cu segun mi tu ground rule mester ta, cu eh, automaticamente double, bon pasa e otro. Bo ta comprende? Pero Sí, el a bai, el, el a bira, el a bira un pan, casi un fandanga. Sí, bo e ta, e ta unwritten rule esei ta, no, Claudette, cu e bala pega e bounan, umpire, eigenlijk, umpire nan ta bai wak si e bala ta pega sigur. E lokual ku a pasa, e bala pega abou, ora ku e right fielder tabata koriendo riba e gravel, riba e warning track pa bai na e bala, ku e bala pega, el a lanta su mannan. Ora el a lanta su mannan, e umpire a hisa man tambe. Ke ora e umpire hisa man, ke mende e bala ta morto. Pero e bala lora bek sali, anto el a kohe tira aden. Ok, ok, pero, Anto pero dor di esei, Dor dje sei e protesta bini ke kone pero un no ta e ta un un unwritten Rule. rule ku e umpire tin ku bai patras bai wak e bala. E umpire nan ta hasi esi, nan ta manda otro bai cheke pero e biaha niun di nan bai. Pakiko? Pasobra e bala a lora bek afo. Oh, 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 oh. It's not a ball game. Como es cuestión di, di judgment theory. E te bira. Sí, pero e nana, ja, e ta difícil, e ta difícil. Wow. Si e bala keda pega ta ground rule double. Si e bala keda pega anto ke sali, anto right field koe e bala tira den, e bala ta still in the game. No, pero wak, wak, ban pensa un tiki mas lógico. Moises tin un, tin un pal di luz den tribuna. Un bala ta pica, bai over di fence, dal den, dal den e pal di luz bin bek paden, e ta un ground rule double. Ground rule double e ta, si. Juist. Mi di, segun mi esei mester a wòrdu apliká aki nan, pa bo no, e por, e por, e por bai ripití. E por bai ripití, Sí, bo sa pero nunca. e, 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 lokual ku a pasa ta ku e E confusion di umpire tal ora cu e right field a hisa man, pero e bala ta e bala sali caba e bounan. Ah, ok, ok. E bala sali for di e e perde, anto e right field a coge tira den di biaha. Ya, ya, mi ta So si comprende. el a lak, si el a lak, si e e umpire hisa man caba el a kere riba su decision y bo bo haci nada. Ya, nos a protesta pero el a keda casi, nos a keda casi un ora. Si, si. Prome ke wega sigui. Wak, un otro punto. Tok apesar di esei, e fanaticada ta keda. I ta tin basta bon fanatico na e playoffnan aki. Sí, sí, sigur ku sí. Foral ora bai a akinan ta bisa nul tien kontra nul twintig. Okay. Ta Rotterdam, Amsterdam, no? Ja, bisa, dos grandi, dos grandinan. Sí, sí, sí. Ya, di mesa fanaticonan ta keda wara, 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 wak ki ta pasa. Wak, bos tin cambio pa binti binti kuatro? Si, nos tin, nos tin, nos tin basta cambio, no, no basta cambio, pero tin un par di pelotero cu no ta bin bek. Nos tin ke pitcher, un pitcher cu ta bay Italia. Un ku ta bai Kenheim bek, no bek pero ta bai Kenheim yonga mas serka di kas dor ku nan a pera a status. Anto Roger Bernadina tampoko no ta regresa saka nos mas. I ken mas nos tin? Pero Nos bos, esenanta, esenanta, bos tin, esenanta esunnan ku a a bai. bos tin pelotero pa nan kaba? Sí, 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 sí. Nos haya uno, uno di Haseaway. Eto, yu di Rudy, Rudy Dirksen. Ok, ok. E ta bini ku nos, left field, anto nos ta un makambo ku ta un shortstop pa RCA. Ta bini un tercera base pa nos. Nos haya un pitcher di Twins, e nan prome starter. Anto awoki nos ta bezig ku un otro catcher awoki ku ta di Alemania. Oh. Dus. Ey, bo a ripará, bo a ripará, Wim, segun mi un ta wet e seleccion di Hulanda bai atras den den beisbol internacional, ahí pone den den e concepto ahí, pero e otronan a crece, noem maar op, e otronan a crece bastante. Sí, no, no, tin mezcla di Nos ta binti binti tres awor aki no. Antes na aya cu tempo cu mi a bin na Hulanda bo ta aya, bo ta bin nos ta Europa Cup, ba ta e bo tin cu bo tin cu gana, nan ta pone nos contra Italia prome, bo si bo gana Italia bo ta den final. Sí, practicamente. Pero bo ta yega final contra team di Italia mes. Ok. Pero den tur e añanan aki e e e e paisnan na Europa a a develop nan baseball mas miho. E awoki nan bo tin hopi hopi competencia awoki pa bo gana. Tremendo, tremendo. Hermano, mi kier a na bo chance pa bo desea tur bo hendenan aki na Aruba y na Hulanda un feliz fin di aña. Ya, porque duna Feliz Pasco y un prospero año nobo pa tur mi famianan na Aruba y famianan di mi señora y tur e famianan cu mi tin na Hulanda kinan ta masha hopi mes tambe. Y un feliz Pasco pa bo tambe Claret y poco poco ke klap si na aña nobo no. Pa bo tambe hermano di banda nos banda feliz Pasco feliz aña nobo spero cu binti binti cuatro lo tur bo soñonan por ser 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 kapitalisá, mi por haya palabra pa bisa eksaktamente, pero tur tur bo soño ser lográ den aña binti binti kuater. Pabien hermano ku loke bo hasi den binti binti tres, pabien loke bo a hasi pa beisbòl henter, pasobra ku no lubidá bo na Hulanda bèrdat bo a bira hopi grandi, pero bo ta parti di nos, ke ta bai aki na Aruba. Tur kos bon, danki hermano, felisidat pa abo i bo famia i e mundo di beisbòl aya na Hulanda. Thank you.